Þrjú ráðuneyti og Reykjavíkurborg voru vöruð við að hættulegur fangi leiki afplánun í haust. Engin úrræði biðu hans og var hann handtekinn fyrir líkamsárás og nauðgun skömmu eftir að hann slapp út. Spánverjar muna vart eftir viðlíka hamförum og þeim sem dundu yfir Valencia hérað í gærkvöld og í nótt. Árs úrkoma féll á aðeins 8 klukkustundum, nærri 100 eru látnir. Engir samningafundir eru á dagskrá í kjaradeilu kennara enn sem komið þriggja barna móðir segir verkfallslífið mikið púsluspil. Donald Trump mælist enn með ögn sterkari stöðu fyrir forsetakosningarnar á þriðjudag. Í ljósi þess að fylgi hans var vanmetið í síðustu tvennum kosningum, segir stjórnmálafræðingur mögulegt að það verði ofmetið í ár. Færeyingar hætta í Norðurlandaráði að þeim tekst ekki brátt að fá fulla aðild, segir lögmaður Færeyja. Tillaga fulla aðild þeirra Grænlands og Álandseyja verður tekin fyrir á þingi ráðsins á morgun. Komið sæl. Þrjú ráðuneyti og Reykjavíkurborg fengu aðvörun í apríl að fangi sem metin var hættulegur myndi ljúka afplánun í haust. Þar kom fram að ef maðurinn fengi ekki stuðning væri nær öruggt að hann breyti af sér aftur, mögulega með mjög alvarlegum afleiðingum. Engin greip í taumana og skömmu eftir afplánun var maðurinn handtekinn, grunaður alvarlega líkamsárás og nauðgun. Fangelsismálastofnun sendi minnisblaðið í apríl síðastliðnum á dómsmálaráðuneytið, félagsmálaráðuneytið og heilbrigðisráðuneytið. Stofnunin lýsti þar yfir áhyggjum af stöðu fanga sem var að ljúka af plánun. Varað var við að nær örugt væri að maðurinn leitaði í óæskilegan félagskap, færi í neyslu og breyti af sér aftur, mögulega með mjög alvarlegum afleiðingum, fengi hann ekki stuðning og örugt húsnæði að lokinni af plánun. Þá voru tæpir 6 mánuður í að hann líki afplánun og yrði laus án skilyrða og eftirlits. Brotaferill mannsins langur. Hann hefur ítrekað verið dæmdur til fangelsisvistar fyrir margvísleg og alvarleg ofbeldisbrot. Síðast satt hann inn í 5 ár fyrir alvarlega líkamsárás og nauðgun. Þar á undan fekk hann 2 ára dóm fyrir nokkur gróf ofbeldisbrot. Maðurinn hefur verið metinn hættulegur sjálfum sér og öðrum. Fram kemur að fangelsismálastofnun hafi lengi vakið athygli á því að maðurinn þyrfti á sérstakum stuðningi að halda, en hann með fjölþættan vanda, fíknivanda og meðal annars greindur misþroska. Fangelsisvist myndi ekki bera þann árangur sem henni væri ætlað vegna veikinda hans. Með auknum stuðningi í fangelsinu hefði eins og orðið breytingar á líðan hans og hegðun til hins betra, en stuðningurinn þyrfti að halda áfram eftir afplánun. Þá kemur fram að Reykjavíkurborg teldi sig hafa fullreynt öll úrræði sem hún hefði yfir að ráða og gæti því ekki veitt manninum þann stuðning sem kalla var eftir. Maðurinn lauk afplánun í síðasta mánuði án þess að fyrir lagi hvaða úrræði tæki við honum. Borgin veitti manninum tímabundin stuðning í upphafi en hann var svo afturkallaður. 2 dögum eftir að stuðningi var hætt var maðurinn handtekinn grunaður alvarlega líkamsárás og nauðgun. Hann gengur nú laus. Fréttastofa hefur heimildir fyrir því að borgin hafi einnig verið vör við því að annar maður, sem grunaður að hafa orðið móður sinni að bana í síðustu viku, væri hættulegur á að ljúka afplánun á svipuðum tíma. Sá átti að fá öruggt húsnæði og stuðningað lokinni afplánun, en var boðið að dvelja á gistiheimili. Maðurinn sem glímir einnig við þroskaskerðingu og fíknivanda var ósáttur við þá niðurstöðu og flutti til móður sinnar, þar sem annars hefði hann verið heimilislaus. Hann nú í gæsluvarhaldi grunar að hafa banað henni. Heimildir fréttastofu hermað fleiri menn sem metnir eru hættulegir ljúki afplánun á næstunni. Þeirra býða engin úrræði þegar þeir sleppa út. Nú fréttastofa sendi fyrirspurnir á ráðuneytin 3 og Reykjavíkurborg hvernig brugðist hefði verið við áhyggjum fangelsismálastofnunar og 2 svör bárust frá borginni, þar sem framkom að velferðarsvið tjáði sig ekki einstök mál, verkferlum var lýst almennt en tekið fram að sveitafélagum bæri skylda til að tryggja öryggi starfsfólks. Í svari heilbrigðisráðuneytisins segir að ráðuneytin 3 hafi fundað efni minnisblaðsins til að fangelsismálastofnunar hafi varðað búsetu og félagslegan stuðning og því ekki verið á málefnasviði heilbrigðisráðuneytisins. Félagsmála og dómsmálaráðuneyti hafa ekki svarað fyrirspurn fréttastofu.
Við stóðum okkur öðru. 95 hafa fundist látin og margra enn saknað eftir mestu hamfæri sem orðið hafa á Spáni á þessari öld. Þriggja daga þjóðarsorg hefur verið lýst yfir. Utanríkisráðuneytinu hafa ekki borist beiðnir aðstoð frá íslenskum ríkisborgurum. Jafngildi meðal árs úrkomu féll á aðeins nokkrum klukkustundum í bænum Chiva í Valencia héraði. Þó það versta sé yfirstaðið djúblægð enn yfir landinu. La dana continúa causando estragos. Aún no podemos dar por concluido este devastador episodio. Hay, como saben, aviso naranja tanto en Andalucía como en la Comunidad Valenciana. Hann bætti við að gular viðvaranir væru í gildi víða landið og bað íbúa að fylgjast með upplýsingum frá veðurstofunni. Íbúar í héraðinu muna vart eftir öðrum eins hamförum. Rafmagnslaust varð á tugum þúsunda heimila og samgöngur fóru úr skorðum. Jamás en la historia ha habido esta barbaridad que ha caído. Esto es una cosa inaudita. No lo podéis ni imaginar lo que cayó aquí ayer. Pues ha pasado una catástrofe. La riada que tuvimos en el año 82 que tenía yo 10 años, pues aquello era una risa comparado con lo que ha pasado aquí. Yfirvöld í Valencia héraði biðja íbúa að fylgja aðeins leiðbeiningum frá hinu opinbera. Misvísandi og villandi upplýsingum hefur verið dreift á samfélagsmiðlum til að mynda frekari flóð og rýmingar áætlanir í héraðinu. Borgaryfirvöld í Valencia þurftu einnig að kveða niður orðróm á samfélagsmiðlum mengun neysluvatns vegna hamfaranna. Utanríkisráðuneytið biður Íslendinga á flóðasvæðunum að láta aðstandendur vita af sér. Ef þeir þurfa á aðstoða halda, eiga þeir að hafa samband við neyðarnúmer borgaraþjónustu utanríkisráðuneytisins. Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur, þeir þurfa hrikalegar hamfarir. Já, eitthvað vita hvað veldur? Já, það náttúrulega mjög öflug svona háloftalagð sem að fór hérna yfir helgina á laugardaginn. Og búin að vera þölsittin hann yfir síðan er hún svona að nýta sér þetta hlýja sjó í Miðjarðarhafinu búin að vera óvenju hlýr þar þannig að það fær aukna svona orku eða sér draka og hita þaðan sko, sem veldur því að hún nærist á hafinu þar og verður öflugri þannig að en svona Já, við getum sagt það bara. Já. En nú voru þessi miklu flóð í mið Evrópu fyrir ykkur í síðan. Er þetta orðið algengara? Já, það alltaf sem bendi til þess að svona með hlínun jarðar að þá verði svona öfga veður algengari. En svona kannski erfitt að sanna það en það svona er leitnin er í þá. En einhvers konar vísbendingar það. Já. En hvað geturðu sagt okkur framhaldið, til dæmis bara á meginlandinu, eru fleiri slíkar lægðir á leiðinni? Framhaldið með Íberíska núna, við sjáum hér á kortinu, að þetta er svona staðan eins og hún er núna setjum partinn. Og Valencia sem var vest úti er svona, það búið að vera í rénum þar úrkoman en svona við höldum svo áfram og skoðum þróunna þá heilmikil úrkoma hann í suðurhlutunum staðbundin í Sevilla héraðinu og síðan svona í Katalóníu þar það að vestna, núna næsta sólarhringin eitthvað, tíma allavega. En þessi lagði þessi hálftalagð á smá saman að eyðast upp núna næstu 2-3 sólarhringana. En það er þá viðbúið að það verði nokkuð öflug úrkoma svona staðbundin þarna næstu 2-3 sólarhringana. Já. Einmitt það, Hrafn Guðmundsson, þú ferð síðan yfir veðurhorfur hér við land síðar á eftir íþróttum, en takk fyrir þetta í bili. Já. Og við snúum okkur að öðru. Það getur verið erfitt að gera ráðstafanir í óvissunum sem fylgir, segir einstæð móðir með 3 börn heima vegna verkfallskennara. Engin samningafundur hefur enn verið boðaður í kjaradeilunni. Engin samningafundur hefur enn verið boðaður í kjaradeilu kennara en kennarasambandið átti vinnufund með samninganefnd sveitafélaga í dag. Í gær sakaði það sveitafélagi Skagafjörðum verkfallsbrot þegar tilkynnt var að opið yrði á öllum deildum leikskólans Ársala. Því andmælti samband íslenskra sveitafélaga og sagði starfsfólk þar í fullum rétti til þess að sinna vinnu sinni. Opið var á einni deild á Sauðakróki í dag, líkt og á leikskólanum á Seltjarnarnesi, en þar sem deildastjórar þeirra deilda eru ekki fagmenn, gerir kennarasambandið ekki athugasemdir. Í Lundaskóla á Akureyri eru 500 nemendur heima vegna verkfalls í dag, sem getur einst flókið púsl fyrir foreldra. Ég er með 3 börn sem eru
öll heima út af verkfalli og ég einstæð og sjálf í háskólanámi þannig að þetta svona bara púsluspil. Við erum bara á hlaupum, ég tek þau með mér þegar að þarf upp í skóla og reyna að sinna mínu námi bara heima eins og hægt. Svo þessi mjög ábyrg 12 ára gömul og hjálpa mér með strákana. Gert ráð fyrir að verkfall grunnskóla vari til 22. nóvember ef ekki verður samið fyrr. Bergfríður segir púslið hafa gengið þessa tvo daga sem liðnir eru en framundan sé mikil óvissa sem gerir henni erfitt vik að gera ráðstafanir. Það mjög stutt í mína prófatíð og þetta gengur ekki svona eins og hefur verið sístu tvo daga í einhvern langan tíma þannig að ég stefnu að senda krakkarna til Grímsar til ömmu og afa sem ætla bara að hjálpa okkur. Og ég veit ekki hvort þau verði í þrjá daga eða þrjár vikur. Það getur bara að vera bara ljós. En er afar mjótt á mununum nú þegar 6 dagar eru til forsetakosninganna í Bandaríkjunum og engin leið að spá fyrir sigurvegara. Í dag er staðan þannig að Trump yfir í 4 af 7 sveifluríkjum. Arizona, Georgíu, Norður Karolínu og Pennsylvaníu. Harris leiðir í Michigan, Wisconsin og Nevada. Þessi ríki og þá sérstaklega Pennsylvania eru lykillinn að Hvíta húsinu. Staða Trumps því ívið sterkari þótt ekki muni miklu. En skoðanakannanir eru ekki óskeikular og sérstaklega ekki í Bandaríkjunum. Þar sem fylgi Trumps hefur verið vanmetið 2 kosningar í röð. Stjórnmálafræðingur segir hættu á að kannanafyrirtæki ofmeti fylgi hans til að gera ekki sömu mistökin í þriðja sinn. Við verðum samt að átta okkur á því að það getur verið munur á milli kosningaúrslita og skoðanakannana. Við þekkjum þetta. Þetta hefur gerst hérna í síðustu 2 kosningum. Trump hefur verið vanmetinn í bæði skipti. 2016 bentu kannanir til að Hillary Clinton myndi sigra, en Donald Trump varð forseti. 4 árum síðar átti Joe Biden að vinna öruggan sigur, en það stóð mun tæpar en gert hafði verið ráð fyrir. Í báðum tilfellum vanmátu kannanir fylgi við Trump. Til þess að gera ekki sömu mistök aftur þarf að breyta aðferðir og mögulega verður það til þess að fylgi við Trump verði ofmetið. Það nefnilega hættan. 2016 þá... Hérna notuðu við þessa aðferð sem við köllum að vikta gögnin, það sem við leiðréttum fyrir skekkjum í samsetningu svaranda. Og þar kom í ljós að það vantaði bara mikið upp á að vikta fyrir menntunarbreytinni. Það var breyta sem að kannski skýrði áður lítið í stjórnmálum en skiptir miklu máli núna. Árið 2020 geisaði svo heimsfaraldur og demókratar sem voru líklegri til að fylgja fyrirmælum yfirvalda og halda sig heima svöruðu könnunum betur. Republikanar, sem voru meira á faraldsfæti, svöruðu síður símtölum eða tölvupóstum. Þess vegna bentu kannanir til lítils fylgis við Trump. Nú spurningin, búið að leiðrétta fyrir þessa villur? Það alltaf mjög erfitt og hættan eins og þú segir að fyrirtækin reyna að leiðrétta of. Það segja að vikta upp kjósendur Trump of mikið. Ef fylgi Trumps ofmeti núna, eitthvað sem ómögulegt að vita fyrir en talið verður upp á kjörkósunum, þá sigrar Harris. Ef fylgi hans vanmetið 3. Kosningarnar í röð, þá vinnur Trump stórsigur og þá þurfa kannanafyrirtæki enn og aftur að fara í gaggera naflaskoðun. Hafsteinn hefur leið yfir tölunum í lengri tíma. Hvað heldur hann að gerist á þriðjudag? Það náttúrulega ótrúlega spennandi og bara gríðarlega mikið undir. Ég vildi að ég geti sagt meira hérna hvernig mun fara en ég hef ekki meira að segja heldur en að þetta bara eins nálægt því að vera 50-50 og hægt er. Æsir spennandi kosninganótt. Heldur betur. Ef færeyingar fá ekki virkari aðild að Norðurlandaráði verða þeir ekki lengur með, segir lögmaður færeyja. Hann þó bjart síðan á lausn. Grænlendingar taka ekki þátt í þingi Norðurlandaráðs í Reykjavík vegna ósættis aðild sína að ráðinu. Grænlendingar sögðu sig frá norrænu samstarfi í maí vegna óanægju með að vera ekki boðið á sameiginlegan sumarfund norrænna ráðherra. Í gær tilkynnti grænlenska landstjórnin að enginn þaðan myndi taka þátt í þingi Norðurlandaráðs sem nú stendur yfir í Reykjavík. Grænland geti ekki lengur sætt sig við skort á jafnrétti í samstarfinu, einkum þegar aðalefni þingsins sé friður og öryggi á norðurslóðum. Því hafi Vivian Motzfeldt utanríkisráðherra ákveðið að koma ekki á þingið. Sæti hennar var autt á þingfundinum í gær. Færeyingar taka hins vegar þátt í starfi þingsins en þeir hafa líka sóst eftir fullri aðild að Norðurlandaráði. Nú liggur fyrir tillaga uppfærslu á Helsingfors-sáttmálanum sem það sem starf Norðurlandaráðs byggir á, þess efnis að efla þáttöku Færeyja, Grænlands og Álandseyja í norrænu samstarfi. Tillagan verður tekin fyrir í fyrramálið. Så jeg og færeyjarna vi er positive om at enten kommer til at ændre sådan at vi får mulighed for at for at være fuldgyldige medlemmer i Nordisk Råd, for vi vil meget gerne til det nordiske.
og til nordiske samarbeidet. Eðlilegt sé að Færeyjar séu með á jafnréttisgrundvelli og þeir séu tilbúnir að taka ábyrðina sem því fylgi. Vi har í hvert fall vores opfaldse støtte fra Island, vi sier takk for, og vi har også støtte fra Danmark. Og så det noen andre medlemmer av Nordisk Råd er litt mer i tvil om Færeyjar, Grønland og Åland skal ha mulighet for å være fullgyldige medlemmer. Dette loka tilraun Færeyja til å få vilja sínum framgengt. Men det er ikke noe tvil om at det rimelig stor enighet på Færeyjar. Hvis det ikke lykkes i denne her omgang, så kommer vi til å være en del av Nordisk Råd i fremtiden. Sérfræðingar Veðurstofunnar búast við sjöunda eldgosinu við Sundhnúksgígaröðina undir lok árs. Miðað við þróunina megi búast við stærra gosi en síðast. Landris heldur áfram undir Svartsengi, endurtekin Stef. Áfram mælist landris við Svartsengi vegna kviku sjöfnum. Vísbendingar eru að landris sé hafið enn á ný undir Svartsengi. Landris er hafið á nýju Svartsengi ef miðað er við aðdraganda. Landris er hafið á nýju í Svartsengi. Það virðist ætla að halda áfram þessi atburðarás og öllum líkindum erum við að fara að sjá gos á næstu, já, kannski í lok þess ás eða mögulega byrju næsta, þá þetta eru komið ljós, en hérna, það allavega stefnir í annað gos á næstu misserum. Þetta yrði sjötta eldgosið á þessu ári og það sjöunda á Sundhnúksgígaröðinni. Vísindamenn Veðurstofunnar telja líklegt að nýtt kvikuhlaup áframhaldandi landris eykur líkur á öðru kvikuhlaupi. Og nýtt kvikuhlaup eða eldgos er líklegt á næstu vikum. Kvika gæti náð þeim þröskuldi á morgun sem talið að þurfi til að koma af stað næsta eldgosi. Benedikt segir að nú sé gert ráð fyrir að umþabil 15 milljón rúmmetrar séu komnir í kvikuhólfið undir Svartsengi. Þá bendir til þess að við náum sambærilegu rúmmáli inn í kviku geiminn í Svartsengi, kannski í seinni partinn í nóvember. Það þýðir að þá förum við að gera okkur klár fyrir næsta gos. Það þýðir ekki að gjósi þá. Það gæti tafist, það gæti þýtt einhverja vikur í viðbót áður en það fer að gjósa. Það fer eftir því hver langt í að gjósi að nýju, hversu stórt það verður. Ef þetta heldur áfram að þróast eins og hefur að þróast, þá má búast við eitthvað stærra gos en síðast. Sem fyrir líklegast að gjósi milli stóra skófells að Hagafelli, þar sem mesta virknin og flest eldgosin hafa komið upp. Sérfræðingar Veðurstofunnar horfa í auknum mæli til jarðskjálftavirkni norðvestan við Grindavík. Virknin hefur farið vaxandi fyrir síðustu eldgos sem talin vísbendingum að þrýstingur í kvikuhólfunni sé að aukast. Nýlega var opnað fyrir almenna umferð til Grindavíkur. Hættumatskort Veðurstofunnar að óbreyttu svona næstu tvær vikur. Og einhverjum tímapunkti þá náttúrulega hækkum við okkar hættumat. Þá teljum við að líkur á gosi sem sagt aukist og þá hækkar líka hættan í Grindavík og ég gerir nú ráð fyrir að þegar það gerist að þá endur skoðum enn aðeins hversu mikið opið inn í Grindavík. En þangað til held ég að það sé ekki, allavega ekki búið goshættu, ekki mikil hætta. Og þá það pólitíkin því síðustu framboðslistar miðflokksins liggja fyrir og þar má sjá nokkur gamal kunna. Hjá sósíalistum sækist formaði framkvæmdastjórnar eftir þingsæti. Sigríður Andersen, fyrrverandi ráðherra sjálfstæðisflokksins, fer fyrir miðflokknum í Reykjavík norður. Jakob Frímann Magnússon, þar til nýveri þingmaður flokks fólksins, í öðru sæti. Bessi Þóra Jónsdóttir, atferli sagfræðingur í því þriðja og Einar Jóhannes Guðnason viðskiptastjóri í fjórða. Í Reykjavík suður leiðir Snorri Másson blaðamaður listann, Þorsteinn Sæmundsson fyrrverandi alþingismaður í öðru sæti, Fjóla Hrund Björnsdóttir framkvæmdastjóri þingflokksins í þriðja sæti og Hilmar Garðars Þorsteinsson lögmaður í fjórða. Karl Gauti Hjaltason leiðir lista miðflokksins í Suðurkjördæmi, annað sæti skipar Heiðbrá Ólafsdóttir lögfræðingur og kúabóndi, þriðja sæti skipar Ólafur Ísleifsson fyrrverandi þingmaðurflokksins og Kristófer Máni Sigursveinsson verkstjóri í fjórða sæti. Bergþór Ólafsson þingflokksformaður miðflokksins oddviti flokksins í Suðvesturkjördæmi, Nanna Margrét Gunnlaugsdóttir viðskiptafræðingur í öðru sæti og Eiríkur S. Svavarsson lögmaður í þriðja, Sundkappinn og viðskiptafræðingurinn Anton Sveinn Maki svo í fjórða sæti. Gunnar Smári Egilsson formaður framkvæmdastjórnar Sósíalistaflokksins mun skipa oddvita sæti flokksins í Reykjavíkurkjördæmi norður að því er framkemur á Facebook síðu hans í dag. Í Suðvesturkjördæmi í þremur efstu sætum hjá Sósíalistaflokknum þau Davíð Þór Jónsson prestur, Margrét Pétursdóttir verkakona í öðru sæti og Sara Stef Hildadóttir fyrrverandi blaðamaður í þriðja. Listi Sósíalistaflokksins í Suðurkjördæmi tilbúin þar sem Unnur Rán Reynisdóttir, hársnirti meistar og kennari oddviti, Hallfríður Þórarinsdóttir framkvæmdastjóri í öðru sæti, Arnar Páll Gunnlaugsson bifvélavirki í þriðja og Þórdís Bjarnleifsdóttir nemi í fjórða sæti.
Og við þetta má bæta að græningjar hafa dregið fyrirhugað þingframboð sitt til baka. Talsmaður flokksins segir við fréttastofu að ekki hafi gefist tími til að manna lista. Nýverið gekk Bjarni Jónsson þingmaður til liðs við flokkinn eftir að hafa sagt sig úr vinstri grænum. Halla Tómasdóttir forseti Íslands veitti neyðarkallinum í ár viðtöku á Bessastöðum. Sala neyðarkallsins en helsta fjáröflun björgunarsveita í landinu. Þetta nítjöndi neyðarkallin sem fer í sölu en á þessu sinni hann hamfara sérfræðingur. Sjálfboðaliðar björgunarsveitana verða víða land og selja neyðarkallin fram til 3. nóvember. Forseti Íslands verndari slysavarnarfélagsins Landsbjargar. Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, má segja að sé þessu tengt við öllum að fjallum áhrif hamfara á börn. Nú tæft ár síðan Grindvíkingar þurftu að flýja heimili sín og margir lent og hrakhólmi í framhaldinu. Í kjölfari fórast það bara mikil vinna til að hlúa að geðheilsu og heilbrigði ungmenna og barna. Og við ætlum að ræða það við Ingibjörgu Lilju Ómarsdóttur í almannavörnum og Jóhönnu Lilju Birgisdóttur sálfræðingur það hvernig það hefur gengið fyrir sig. Svo ætlum að spá í bandarísku forsetakosningarnar með Birni Malmqvist fréttamanni sem fer út á morgun til að fylgjast með þeim. Svo ætlum að fá sjá brot úr stuttmynda maraþoninu Dægurflugur þar sem 70 manns komu saman og gerir 4 stuttmyndir á einum sólarhring. Takk fyrir þetta Bergsteinn, við missum ekki að Kastljósinu en nú ætlum við að gá til við þessu. Það snýst smám saman í vestan og norðvestan 5-13 með jeljum á morgun en yfirleitt bjartviðri í suðaustanlands. Það lægir og léttir til annað kvöld og kólnar í veðri. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Eftirvæntingin hjá íslenska hópnum fer vaxandi fyrir heimsmeistaramóti fullorðina í kraftlyftingum sem fer fram á Íslandi í fyrsta sinn í nóvember. Ég bara get ekki beðið. Valur hefur ráðið nýtt þjálfarateymi fyrir kvennalið sitt í fótbolta. Pétur Pétursson lét af störfum eftir 7 ár á dögunum og í hans stað hafa 2 nýjir þjálfarar verið ráðnir. Og Íslands bikar og deildarmeistarar Keflavíkur hiksta lítillega í upphafi Íslandsmóts kvenna í körfubolta. Íþróttir eftir andartak. Og þá var rifjað upp helstu atriði fréttatímans. 3 ráðuneyti og Reykjavíkurborg voru vöruð við að hættulegur fangileiki af planun í haust. Engin úrræði biðu hans og var hann handtekinn fyrir líkamsárás og nauðgun skömmu eftir að hann slapp út. Spánverjar muna vart eftir viðlíka hamförum og þeim sem dundu yfir Valencia hér að í gærkvöldu í nótt. Árs úrkoma féll á aðeins 8 klukkustundum, nærri 100 eru látnir. Engir samningafundir eru á dagskrá í kjaradeilu kennara enn sem komið tryggja varna móðir segir verkfallslífið mikið púsluspil. Donald Trump mælist enn með ögn sterkari stöðu fyrir forsetakosningarnar á þriðjudag. Í ljósi þess að fylgi hans var vanmetið í síðustu 2 kosningum, segir stjórnmálafræðingur mögulegt að það verði ofmetið í ár. Þessum fréttíma að ljúka og það komið íþróttum veðri og Kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna henni á rúf.is og svo má alltaf senda okkur ábendingar og fréttir hjá rúf.is. En næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verðið sæl að sinni.